Tere, head inimesed! Üle mitme aja oleme jälle jõujaamas ja sellise uudisega, et jõujaam ei ole enam oma vana koha peal, vaid on nüüd mingis uues kohas, et miks te olete uues kohas? Jah, et me hiljuti kolisime. Uues kohas oleme tegelikult sellepärast, et tahtsime muuta oma töökoja rohkem esinduslikumaks. Need, kes neid vanu saateid asju vaadanud on ja meil külas käinud, need nägid, et noh, ta oli nagu töökoda ikka, aga meie idee oli selles, et võiks saada kuskile viisakama pinna peale ja tegelikult paraku oli see, et kuna see asi siukene suhteliselt enne oli kootamatult kiiresti käima läks, siis ruumi oli vähe. Et vanas kohas oli meil koos kontoriga ja abiruumidega cirka 200 ruutu, nüüd on 400 ruutu. Aha. Ja põhiasi, mis selle asja nagu meie endisilmis esiteks esinduslikumaks teeb, on see, et kontor on eraldi töökojast, ei pea läbi töökoja enam minema. Ja teiseks on meil sükkene viisakas põrand juba ja ruum. Et üritame hoida puhtust eelkõige, et oleks endal hea tööd teha ja kliendil ka viisakam. Mis see aadress on, kus teid nüüd leida võib? Nüüd on meie aadress Kadaka T185. See on siin põhimõtteliselt autoturgude vahel kuskilt peale kannu kõrtsi kohe ja ta ongi, vasakule. Ta ongi põhimõtteliselt Tallinna auto, kuidas ma ütlen, autoäri südames. Et ta on autoplatside keskel põhimõtteliselt ja ka väga palju suuri hulgivirmasid on siin ümber ringi. Et see oli nüüd ka veel üks suur põhjus, miks me just siukse asukoha peale tahtsime tulla. Et, kui on nagu ikka töökäigus selgub, et on mingid juppe veel vaja vahetada, siis probleem saab väga kiirelt lahendatud. Lisaks autoremondi töökojale on teil nüüd olemas ka pesula. Jah, et nagu ma ütlesin, esinduslikumalt tahtsime muutuda ja nüüd saame pakkuda esiteks juba täis teenust kliendile, et kes ikka viitsib käia küll autot hooldamas ühes kohas, autot puhastamas ja talveks ette valmistamas teises kohas, et siis ongi pigem siukene uuemate autode omanikud käivad esinduses, nad saavad kõik ühest kohast, et nüüd meil on, jah, on pesuteenust saame ka pakkuda. Tegelikult põhiline asi on see, et kui sa tuuning autosid teed, siis neid tuleb ikka puhastada ja pesta ja see teeb töö nagu ka väga palju mugavaks, et sellepärast on meil ka siukene suur uks pesule ja töökoha vahel, et juhul kui on vaja autot kapotialust pesta, mida iganes, et siis noh, suvel on kõik tore, võid väljasport lükata, aga kes see talvel hanges ikka tahab olla, et see noh, kõik on enda töö mugavdamiseks ja töö tempo tõstmiseks ja ikka ka, et saaks komplekset teenust pakkuda, et noh, lisaks nüüd enne unustasin veel mainida, et kuna me saime ruumi juurde, siis nüüd meil on eraldi siis kontor, on näidiste saal eraldi ja on lisaks ka ladu ja puhas mootoriruum eraldi, et noh, kui varem pidi hakkama saama kõik ühes töökohes, siis nüüd on nagu üritsime asja lükata nii, et kõik peaks käima nii, nagu ta ette nähtud on, mitte ei tee kuskil tolmuses seal vabal hetkel mootorit ja hoiad seal inge kinni, et mustus sisse ei satuks. Et nüüd on nagu rõhk pannud sellele, et elektroonika ja mootori asjad käivad ühes ruumis, puhtad tööd kõik, sinna üldse musti detaile ei viigi ja siis muu remont käib töökojas. No siin on see näidiste tuba siis, millest sa ennist rääkisid. Jah, see on valmivas küll veel, aga nüüd on ta vähemasti eraldi ja palju asju on siit küll veel puudu ja nagu ikka kolimisjärgus, aga nüüd vähemasti ei ole asjad läbi segi enam, vaid saab vajadusel, kui vaja midagi näidata on, saab ilusti puhtas toas näidata seda. Et jutt väga töökoja põhiseks ei läheks, siis räägime natuke autojuttu ka ja tänaseks autoks on meil siin üks selline Lincoln Continental, mis pean tunnistama, et näeb erakordselt äge ja lai välja. Miks ta teil siin on ja mis te tegelikult teete? Tegu on siis 63 aasta Lincoln Continentaliga. Meie juures ei ole ta mitte tuunimise eesmärgil, vaid pigem just, et taastada selle auto originaalsus võimalikult palju. Et no, väljed loomulikult jäävad need, mis ta on ja värvist on ta ka tulnud, aga just mootor teha korda, kuna seda on taastatud tegelikult juba, aga seal olid õlilekked. Ja, no, teha auto niiukseks, et taga saaks rahulikult kruisida ja ei oleks tehnilisi probleeme. Et see vanal autol no, on neid päris palju, et see auto võeti kas paar aastat tagasi päris pulkadeks ja pandi kokku, aga noh, see ilmselt pandi kiiruga kokku, sest see komplekteerimise kvaliteet kohati on nagu soovida jätnud. Ja nüüd me nagu seda üritamegi parendada, et käia need murekohad üle. Lisaks sellele, et need veljad ilgelt ägedad on siin ägedad ka uksed. See on siis selline klassikaline suicide lahendus, aga siit hakkab ka ühtes silma kohe. Tihendid on kuidagi natukene ära närtsinud ja millegi pärast on roolil ka selline kate ümber, et kas need lähevad ka sellise äravahetamise teed või?
No tiendidega on jah see, et nagu ma enne ka tema sinna tegin kontroll küsimus, et mis sa arvad, kui vanad need uksetiendid on. Enamus inimesi on pakkunud kohe, et sama vanad kui auto, aga tegelikult on need cirka aasta või kaks tagasi usast P-osa tellitud ja külge pandud ja tänaseks päevaks Eesti kliimas näevad nad välja, nagu nad oleks sama vanad kui auto. Samamoodi on ka rooliga, et noh, roolil tegelikult rool kui selline on olemas, aga transporti käigus, kui ta usast tuli, kadus imelisel kombel ära rooli keskosa, mis antud auto puhul on siis, noh, ei ole päris nii, et lähen ostan poest Sparko rooli, vaid seda otsid tikkutulega taga, et noh, omaniku soov oligi, et saaks selle rooli originaaliks, kui tõesti seda ei leia, siis midagi ajastud ruud, et noh, kohe ka mainis ära, et mingit Sparko rooli paluks mitte paigaleda siia. Ja noh, akna liist on näiteks puudu, mis on juba väidetavalt, ma ei tea, 3 aastat otsitakse. Aha, selle eest on kõvasti need liistused, sellise kroom liistused siia auto sisse sattunud, et, ja, et no, see ei ole ka asja, mida iga päev näeb. Eks ta on sellene ajastu teema, et tolla ajal oli see kroom ja läige moes, aga praegu, ega see auto praegu kõige ole ei ole. Et noh, näidiseks jälle tükkide saadavuselt, miks sellest autot tegelikult pikalt ehitatakse. On auto seisis 2 aastat vahepeal Eestis selle tõttu, et kardaanil on käigukasti, nad on sellise lahendusega, et on nõelaagrid, läheb kardaani ühendusega käigukasti ja neid otsiti 2 aastat kuskilt lõpuks USA imekohast kogemata pooljuhuslikult leiti, et kuna need katki olid, siis saanud autot lihtsalt sõitma panna. Ma kujutan ette, kui tänapäeval ka sellist ust otsima lähed, siis tõenäoliselt niisama lihtsalt seda kuskilt leia, nii nagu ka leidi üle jäänud autotükke. Siin on sellel on üks vähesed autosid, mida mina näinud olen, millel sellised uksed on. Et jah, noh, ta on sellikene, siin ei ole tuuninguga tegelikult midagi vist, see on sellikene kruisimise pill. Noh, nagu USA stiilis lowrider. Eesti stiilis lowrider ta muidugi ei ole, et siin peab tagant summuti vastu maad käima ja põhjalt tulla endama, et ikka kõik jupid loisevad mööda maad, aga ta on USA stiilis on ta midagi sinna kanti, noh, muidugi vedrustuse ja kõige saaks veel midagi teha, aga noh, minu silmis on seda vähemasti praeguse maani juba väga maitsekalt tuunitud, et kapott on küll poole väiksem kui pagasiruubi luuk, aga selle poolest vaatab siit vastu igavesti uhke mootor, millel on kui palju jõudu ja mis mootor selleks? See on 7,3-liitrine V8, USA inimeste jaoks kahjuks ma seda õiges kubatuuris ei oska öelda, järgi on teda natuke aidatud, 3 karburaatorit on paigaldatud varasemalt juba, mis välimuse järgi ei tundu küll selle auto teha see varustus olevat. Ja jõunumbrites ma jään ka praegu vastuse võlgu, kuna noh, see auto ei olegi tegelikult kihutamiseks mõelnud, ta on sellikene kruiser, et edasi ta liigub sellikene talutavalt, kütuse võtab kõik ära, mis sisse kallad, punktist A punkti B jõuab ka, et noh, nagu näha, siin meil käis hiljuti mootor maas just õli lekkete tõttu, et on pooleldi komplekteeritud ja osadased on puudu ja no, tuleb osadased ka ringi teha, mis varasemalt oli tehtud, et siin küll on ilusti kõik mustaks värvitud, aga kohati need lahendused tuleks ringi teha, et nad püsivamad oleks. Mõnda on siit ka terasemal silman näha. Siit võin näiteks öelda, et ei ole ka sellise mootori remontimine lihtne, kuna antud juhul, et roolivõimendi pump lekkis ja et seda Simmerlingi sinna saada, siis lihtsama vastupanu tee oli see, et pump algosadeks võtta, lasta Simmerlingi pesa millimeetri mõõtu tolli asemel freesida ja võljata samaks, sest sellist Simmerit oli suhteliselt kiiresti saada, millel on võljiosa on tollmõõdus, aga välisosa on millimeetr. Aga antud juhul oleks pidanud seda jälle kuskilt USA tellima hakkama seda Simmerlingi. Et noh, sellise modifikatsioone oleme pidanud tegema, et see auto reaalselt nagu lekkevabaks saada. Et sellel mootori on nagu vanal Volgal veel Ventvõlli Simmerling on originaalis nööriga. Õnneks on siia USAs juba leiutatud mingi asendus selle nööri asemele. Et see nagu pidas ilusti. Alguses me kartsime, et lekib Ventvõlli tagumine Simmerling, sest siis oleks on pool mootorit vaja lahti võtta, kuna Ventvõll tuleb alla lasta, et seda Simmerit vahetada. Ei ole nagu nii kerge nagu tänapäeva autodel. Üks huvitav asja, mis siia veel külge on tehtud, on scoop, mida tõenäoliselt originaalis siin ei olnud. Jah, ilmselt siin, kuna siin käivad 3KN filtrit väikest peal, et ilmselt siis on nende filtrite küll õhupoolu jaoks ja silmaga on näha ilmselt ka kõrguse pärast see pandud, et need filtrid lihtsalt ei mahu muidu kapoti olla ära. No nii, ongi aeg otsas kokku tõmmata, lasta teil rahulikult tööd edasi teha ja oma kolimine lõpuni viia. Ja siis, kui jälle midagi huvitavat näha on, siis tuleme teile ukse taha kraapima ja vaatame, mis me näha ja vaadata saame. Jah. Nii ongi. Kaunist. Nägemist.